Assalamualaikum. Masih sakit, Be? Aduh. Mah, ini kita bawa ke dokter aja deh. Iya, yuk. Ya udah, Bobi nyari bajai dulu ya. Ya udah sana. Mah, uangnya. Duit aja lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Bang? Itu obat cacing yang buat sakit perut, makannya diapain ya, Bang? Ya langsung dikasihin aja, Bang. Nggak digoreng dulu? Emangnya ayam digoreng dulu? Nggak direbus atau diapain gitu? Nggak usah, Bang. Tuh cacing langsung ditelan bulet-bulet. Yang bener. Tuh anak saya udah makan. Buktinya sekarang udah sembuh, Bang. Ya. Beh, kata Ojak, cacingnya langsung ditelan aja. Kagak ah. Apaan? Masa gua disuruh nelen gituan? Namanya juga obat. Lu aja yang telan situ. Ulu babe teh mau sehat perutnya apa mau sakit terus? Iya, Be, minum aja biar cepet sembuh. Iya, Be. Kata Ojak, anak yang Mama Marco yang sakit perut langsung sembuh habis minum cacing. Kagak, pokoknya kagak. Lu denger ya pada? Gua nelen gituan, baik kagak gua malah cacingan. Lu gimana sih? Dikasih obat kagak mau lo. Terserah lu aja dah. Mending gua pulang. Gue lu, Im. Ya, serah aja. Udah pulang sono lu. Pak, Beh, Nji, Mbak Surti, ini cacingnya gimana tuh? Udah makan aja sama Kang Tisna. Pak, nih, Tis. Pak Haji, Tis. Apa aja lah. Si Tis, Pak. Pak, nih, Pak. Apa sih? Nggak apa-apa. Aku boleh nanya nggak? Mau nanya apa? Boleh nanya nggak? Boleh. Kenapa sih sekarang kamu jarang SMS aku? Pasti gara-gara ada Mbak Desi ya? Enggak juga. Mbak Desi itu siapa? Mbak Desi itu temennya Mbak Laras, ngekosnya di rumah emak. Nama itu bekas mertuanya Bang Ojak. Sekarang kerjanya nerima pesanan kue. Ya aku tahu. Kalau udah tahu kenapa nanya? Kan aku nanyanya Mbak Desi, bukan emak. Oh, Mbak Desi. Kenapa? Mbak Desi itu siapanya kamu? Temen doang. Koi buru-buru amat. Iya, biar bisa cepet pulang. Soalnya kalian minta dimasakin opor ayam. Oh, kalau anak saya pengen dimasakin ayam kremes. Mbak Yanti bisa bikin ayam kremes? Bisa. Gimana caranya? Gampang. Ayamnya tinggal dibumbuin, terus digoreng. Terus kremesnya? Ya tinggal dikremesin aja. Betul? Nggak betul. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Maaf, tutup. Sedang menjaga orang sakit. Tapi lagi dibelikan obat. Nanti kalau sudah sembuh buka lagi. Siapa yang sakit? Nggak tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa yang sakit, Mah? Itu ngkong. Kong sakit apa? Sakit perut. Mulas. Kagak. Sembelit. Kagak. Mah kali. Bobi beliin obat mah deh. Iya deh, beliin di warung. Mah, uangnya. Semuanya udah beres, Mak. Alhamdulillah. Terus berdua mau pada langsung pulang? Iya, Mak, mau masak. Oh, seperti itu. Emang ada apa, Mak? Kagak, tadinya mau minta tolong masakin. Tapi udahlah, ntar Mak beli aja makanannya. Soalnya kalau masak sendiri, males beresin bekas masaknya. Ya udah deh, kita pamit dulu ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mbak Tini. Mbak Yanti sama Pak Wiwi pada mau kemana? Mau pulang dong, kan udah selesai bikin kuenya. Kenapa? Tadinya Tini mau lihat Mbak Yanti sama Pak Wiwi bikin kue. Soalnya Tini bosen di rumah aja. Ya, kalau gitu mah datang ke sininya dari pagi. Iya, Tini yang salah. Tini pulang aja deh kalau gitu. Ya. Mbak Tini, Mak. Tini. Yaudah, masuk aja yuk. Babe nggak mau makan cacingnya. Ya iyalah, mana ada orang yang mau makan gituan. Ih. Lu takut, Pur? Cacing! Cacing! Ayo pulang. Ade, emam dulu ade obatnya ade. Nang, ning, ning, nang. Nang, ning, ning, nang. Tidur di kamar aja, Kong. Kagak. Mau Bobi gendong? Kagak usah. Mah, nelfon siapa? Nelpon Papa. Loh, mau balik juga, Det? Iya, Babe sakit. Oh. Babe sakit apa? Kagak tahu, Pak. Makanya saya mau pulang nih. Udah, segera aja bawa ke dokter. Iya, tapi maaf, Pak. Nggak usah minta maaf, langsung aja bawa ke rumah sakit. Maksud saya minta maaf, bangkunya saya mau beresin. Ini, Pak. Assalamualaikum. Neng, abang pulang nih. Assalamualaikum. Neng. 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 Assalamualaikum. Masih sakit, Be? Aduh. Mah, ini kita bawa ke dokter aja deh. Iya, yuk. Ya udah, Bobi nyari bajai dulu ya. Ya udah sana. Mah, uangnya. Duit aja lu. Ojek, Bu. Boleh. Ya. Habis malam lewat. Lu ngomong apaan? Anu, Tamiya lewat. Gua mau buru-buru. Babe sakit. Gede gitu Tamiya. Update status. Jam makan siang sudah lewat, tapi si dia kok belum lewat. Siapa sih? Jodoh dong. Oh. Itu lewat. Jodoh cuy. Iya. Kang Cendol. Ih, cuy, coy. Pemimpin, Jono, lihat bini saya nggak, Neng Tini? Enggak. Cuy, kita kompak ya. Tos, sendiri-sendiri.